Boaventura, Timor-Leste, harii ho vizaun atu forma ema ho koñesimentu no kapasidade atu dezenvolve siénsia, teknolojia, arte no kultura, hodi fó progresu ba nasaun Timor-Leste. Institutu Dom Boaventura Timor-Leste hanesan ensinu superiór ne'ebé harii husi veteranu sira iha rejiaun tolu no haat, ne'ebé lidera husi veteranu sekretáriu jerál rejiaun tolu no rejiaun haat. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi reitora IBTL, Quitéria da Costa. Iha rai Manufahi Same, hamriik tiha ona institutu privadu ida ho naran Institutu Dom Boaventura de Timor-Leste, iha loron 11 fulan Dezembru, tinan 20, 2016, ho vizaun forma ema ho koñesimentu no kapasidade atu dezenvolve siénsia, teknolojia, arte no kultura, hodi fó progresu ba nasaun Timor-Leste. Atu bá to'o vizaun boot IBTL nian maka ami iha misaun sira hanesan tuirmai ne'e. Primeiru, prepara rekursus umanus Timor-Leste ho koñesimentu no kualidade tuir nesesidade progresu nasaun nian. Segundu, prepara timoroan no kualidade hodi dezenvolve siénsia, teknolojia, arte no kultura. Terseiru, forma karakter timoroan ho konsiénsia morál ba siénsia no teknolojia, hodi hetan prosperidade sosiál no ekonómiku hodi povu no nasaun Timor-Leste. Atu bá to'o ami-nia misaun tolu iha leten, ami mós iha objetivu rua ne'ebé mak ami bele kaer hodi motiva liután ami-nia esforsu sira mak hanesan tuirmai. Primeiru, dezenvolve rekursus umanus ho kualidade tuir nesesidade nasaun no evolusaun siénsia no teknolojia nian hodi hatán ba nesesidade nasaun no Estadu Timor-Leste nian. Segundu, prepara rekursus umanus timoroan ho hanoin patriotizmu no nasionalizmu. Hanoin de'it ba nia rain hodi tinu no bali matenek sira ne'ebé sira hetan ona durante estudu iha Institutu Dom Boaventura Same. Kaer ba vizaun, misaun no objetivu sira IBTL nian durante tinan 8 liu, ami ho kbiit ne'ebé natoon de'it, iha dedikasaun no komitmentu no sakrifísiu ne'ebé fundasaun no sivitas akadémiku tomak prepara hodi simu avaliasaun akadémiku ne'ebé mak husi Agência Nacional para a Avaliação de Acreditação Académica, ANAAA. Durante tinan barak nia laran ami titu no hein, maibé susar atu hetan akreditasaun iha tinan lubuk nia laran liubá. Ohin, ami mai iha ita-boot sira-nia oin hamutuk ho Fulelemar, Fundasaun Leolaku Manufahi Riak. Ho fuan no laran tomak, hakarak hato'o ami-nia agradesimentu boot tebetebes ba parte hotu ne'ebé halo servisu maka'as hodi ohin loron IBTL, Instituto Boaventura de Timor-Leste ninia estatutu, hanesan mós ho institutu privadu sira seluk iha Timor-Leste. Iha biban ida-ne'e, ami mós hakarak deklara ba públiku tomak katak sivitas akadémiku tomak no Fulelemar, ho fuan no laran tomak, dala ida tan hakarak hato'o ami-nia agradesimentu espesiál ba Ministériu Ensinu Superiór no ANAAA, ne'ebé nafatin konsidera IBTL hodi kontinua halo avaliasaun institusionál no programa akadémiku hotu IBTL nian, ne'ebé fó sai ona nia rezultadu iha loron 9 de fevereiro tinan 2024, ho valór C. Nune'e ami ho laran luak no kontente simu rezultadu refere no promete katak: Primeiru, ami sei kontinua haka'as an liután hodi mellora di'ak liután kualidade IBTL nian hodi hatán ba ami-nia vizaun, misaun no objetivu ne'ebé mak iha. Segundu, ami sei kumpre ami-nia obrigasaun hodi hatán, nakonu ho hala'o tuir rekomendasaun sira ne'ebé mak fó ona husi ANAAA ba IBTL. Nune'e iha tinan 5 mai, ami espera katak grau akadémiku iha IBTL nian bele mellora liután husi valór ne'ebé mak agora ami iha. Atu hatán ba ezijénsia inan-aman nian oras ne'e daudaun ba IBTL, ami sei esforsu ho kbiit no rekursu ne'ebé mak ami iha, hodi kontinua sai mahon ba ita-boot sira-nia oan, sira ne'ebé hakarak mai hamutuk hamaha an iha hakakuluk IBTL nian. Kuatru, komesa ho rezultadu ne'ebé IBTL iha, maka publikamente ami avizu ho formalmente katak, komesa husi dia 26 de fevereiro to'o 6 de março, tinan 2024, odamatan IBTL nian nakloke hodi simu estudante foun ba anu letivu 2024 nian. Informa mós ba ita-boot sira hotu katak IBTL oras ne'e daudaun iha fakuldade haat mak hanesan tuirmai ne'e. Primeiru, Fakuldade Enjeñaria, A, Departamentu Tékniku Sivíl, B, Departamentu Informátika. Segundu, Fakuldade Ekonomia ho departamentu ida de'it mak Departamentu Jestaun. Terseiru, Fakuldade Saúde, A, Departamentu Enfermajen, B, Departamentu Saúde Públika. Kuatru, Fakuldade Agrikultura, iha departamentu ida mak Departamentu Agronomia. Rekursu sira ne'ebé mak IBTL iha. Atu halo funsionamentu IBTL nian la'o ho di'ak tuir espetasaun povu Timor-Leste nian, ba IBTL oras ne'e daudaun, ami iha dosente permanente iha ema na'in 56, ne'ebé ho grau akadémiku estrada 1 iha ema na'in 38, mestradu iha ema na'in 14, no doutoramentu iha ema ida. Sala aprendizajen iha sala hamutuk 15. Laboratóriu iha sala rua. Biblioteka iha sala ida. Atu mellora didi'ak liután kualidade aprendizajen nian, ami la depende de'it ba programa ensinu nian ne'ebé mak prepara ona husi parte kurrikulár nian, maibé ami iha atividade semináriu akadémiku ho tópiku oioin, ne'ebé IBTL koopera ho instituisaun oioin iha nivel munisípiu, nasionál, rejionál no internasionál, hodi mai fahe sira-nia matenek sobre siénsia no teknolojia ne'ebé mak sira iha ho estudante no dosente sira iha IBTL nian. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.